Kristus. Berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus satukan kita di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Shalom. Tuhan, diatei jumpah ma Bamu bani ganup dear ni wilayah-Mu. Ijogu-jogu Ham tongtong hanami na tinobus-Mu, tiap saat mamuji goran-Mu. Ham Tuhan, Ase marule hasintongan-Mu, pasu-pasu Ham ganupan parambilan in, ase sai ringgas janah tongtong hobas, oh, daskon hata-Mu bani ganup kuria-Mu. Ase marule bai bagah-bagah-Mu. Musik. Shalom. Horas ma hubanta ganup. Malas uhur, boi hita mandipar bani 2023, masuki hita sadari on tahun baru 2024. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta, na tongtong mambere panorang hubanta, boi hita masuki tahun 2024 on. Halani ai on ma ibadahta na parlobei bani tahun 2024 on, marhasadaon hita mamuji Tuhan, mangondoskon pardalanan ni goluhta bani tahun 2024 on. Halani ai Bapa Inang, sonai age na maposo, sonari laho pungkahonta ma ibadahta bani ibadah tahun baru marbahasa Simalungun, model B, hata haporsayaon buat humbani Apostolikum. Dob konsi ibadah hita holi, mangan riap do hita i kuria on bani ingananta ai ma i aula garejanta on. Jadi dear Bapa Inang, hubanta ganup, sonai age na maposo, pungkahonta ma ibadahta, janah pasirsir hita ma hadirionta, panorang ni sonari saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita ma Haleluya nomor 471, ayat 1 pakon ayat 2, na pansing, na pansing. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi anggo idop ni uhur ni Jahowa, totap do ronsi sadokah ni dokahni bani sagala na mangkabiarisi, anjaha hasintonganni marnini marnono bani na manramotkon padan binahenni, pakon na mardingat parentahni laho mandalankon ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma Bamu, halani iramoti Ham do hanami marhitei idop ni uhurMu, mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Maidop ma uhurMu bannami, parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase bayu uhurnami marhitei Tonduy Napansing in, janah gabe margogoh hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhiteihon ni in gabe boi ihorjahon hanami harosuh ni uhurMu ronsi ujung ni goluhnami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 47, Madapot Tahun Baru On. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai, roh do hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patagidahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 46, ayat 1 tambah ayat 4 tambah ayat 5. jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, ari ai patolu. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokah. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 52, ayat 1 das hubani ayat 3, Jesus tolong Ham hanami. Shalom. Tonah pimpinan Sinode GKPS bani tahun 2024. Pamatang Siantar, 1 Januari 2024, nomor 925 garing 3 garing PS, garing 2023. Hal tonah pimpinan Sinode GKPS bani tahun 2024. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Ibagas kuasa pakon gogoh ni hata ni Naibata, marhite ayat tahunan GKPS tahun 2024 on, na tarsurat bani Podah 16 ayat 3, "Ondoskon ma bani Jahowa sagala horjamu, ase saud haganup sura-suramu." Ipadas hanami ma selamat tahun baru 2024 hubani nasiam haganup i kuria on. Ipadas hanami ma tonah on hubani nasiam. Na parlobei, gok ibagas malas ni uhur do hita, halani ipadipar Naibata hita bani tahun na bayu on. Ibagas na dob ibobai Naibata hita bani tahun 2024 on, sihol ipatalar Naibata ma homa buei ni pasu-pasu, pangkasomanion, sonai homa gogoh hubanta mandalani tahun on. Halani ai, masuki hita ma tahun na bayu on marhasoman gogoh pakon marondos hubani Naibata. Na paduahon, isurahon GKPS do hita ase bani tahun 2024 on, pataridahkon hasirsirhon, pasaudkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Halani ai, bere hita ma haganup gogoh, pingkiran pakon hasadaon na adong banta, ase taridah tongon hadoharon pakon hadameon na dob ipasirsir Naibata hubanta. Na patoluhon, itoruskon hita ma homa mandalankon haganup horja pelayanan na dob iranggihon hita bani tahun 2024 on. Horjahon hita ma tongon in ibagas hasirsiron pakon ringgas ni uhur. Hataridahon ni na dob matoras haporsayaon pakon panandaion bani Naibata. Na paopatkon, tahun 2024 on, ai ma puncak ni pesta demokrasi banta marhite pemilihan umum. Gabe warga negara na bertanggung jawab pakon na berperan aktif ma hita haganupan mandalankon hak pakon kewajiban bani pemilu on. Dukung pakon tonggohon hita ma haganup proses pemilu in, ase mardalan ibagas na dear, anjaha jumpah hasil na terbaik, bahen hadoharon ni negaranta Indonesia on. Selamat mandalani tahun bayu 2024 ma hubani nasiam haganupan. Porsaya ma hita bani hata ni Naibata ibagas Pilippi 4 ayat 13. Haganup do tarhorjahon ahu marhitehon Ia na margogohi ahu. Amen. Salam pakon tonggo, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Uri Munte, Sekretaris Jenderal. Sonai ma tonah pimpinan Sinode GKPS. Diatei tupa. Pasirsir hita hadirionta na sihol mambogei hata ni Tuhan Naibata, marhitei ambilan sadari on. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 48, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo hita. Ham do tutu Tuhan hasomannami, Naibatanami, na marramotkon goluhnami siapari. Tuhan Naibata, ihasomani Ham do hanami das bani mungkah ni tahun 2024 on. Ijon martumpu hanami Tuhan na sihol manangar hata-Mu. Urupi Ham hanami Tuhan, ase boi ijalohon hanami hata-Mu na mapansing in, na sihol pargogoh bannami, laho manguduti ari-ari ni goluhnami ibagas tahun 2024 on. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manangar. Tarima kasih ma Bamu. Amin. Syalom, horas hubanta ganupan. Na songon judul ni perikop ni ambilan ibagas partonggoanta bona taon, mungkah ni taon 2024 on, ibuat humbani Parambilan 3 ayat 1 das hubani 15. Judul banggalni, Marpanorang anjaha Marmusim do Haganup. Dear ibasahon hanami, ase hita pairik-irik ibagas uhurta be. Bani sagala na adong, adong be do musimni. Anjaha bani sagala na masa i toruh ni langit, adong be do panorangni. Adong do panorang tubuh, anjaha adong do panorang mate. Adong do panorang manuan, anjaha adong do panorang mangumpat na dob sinuan. Adong do panorang manggugahi, anjaha adong do panorang manambari. Adong do panorang pasedahon, anjaha adong do panorang paulihon. Adong do panorang tatangis, anjaha adong do panorang tartawa. Adong do panorang mandoruhi, anjaha adong do panorang manortor. Adong do panorang mangambukkon batu, anjaha adong do panorang patumpu batu. Adong do panorang marsisummahan, anjaha adong do panorang lang marsisummahan halani padaoh-daoh. Adong do panorang mansari, anjaha adong do panorang magoan. Adong do panorang marramotkon, anjaha adong do panorang mangambukkon. Adong do panorang marigati, anjaha adong do panorang manjarumi. Adong do panorang sipsip, anjaha dong do panorang marsahapi. Adong do panorang mangkaholongi, anjaha adong do panorang mardomdom. Adong do panorang marmusuh, anjaha adong do panorang mardame-dame. Aha ma untung bani siparhorja humbani na hinangalutan ai? Domma huidah hangalutan, na nitotapkon ni Naibata bani jolma manisia, ase loja sidea marhitei ai. Haganupan ipauli do jenges bani panorangni. Sonai homa uhur pasal sisadokah ni dokahni ibere hubagas uhur ni sidea. Tapi seng tardadap jolma in pambahenan, na binahen ni Naibata humbani mulani das hubani ujungni. Halani ai domma dapot uhurhu, seng dong sidearan bani jolma in, humbani na marmalas ni uhur ampa pasonangkon dirini sadokah ni goluhni. Anjaha homa, ai boi pe jolma mangan pakon minum, mangidah na madear ibagas sagala halojaonni, ai pe sibere-bere ni Naibata do. Hubotoh do, haganup na binahen ni Naibata, totap do ai ronsi sadokah ni dokahni. Seng dong sitambahan hujai, seng dong be sioruon, ibahen Naibata pe sonai, ase mabiar jolma i lobeini. Aha na masa sonari, na dob ongga masa do ai. Anjaha aha na sihol masa, na dob ongga masa do ai. Ai ipindahi Naibata do use na dob salpu ai. Ai ma dasni, ganjang tene, 15 ayat. Manangar pe nasiam, ra ma hita tartunduh. Halani na bodari yakin do au, ganup do hita mambahen partonggoan ujung tahun i rumahta be. Rata-rata i gijang 11 ma modom on, gijang 12. Age orang tua nami. Yakin do au ai. Tapi halani banggal ni uhur ni Tuhan, iahapkon hita pasu-pasu ni Tuhan ai, boi tong hita martumpu ibagas panorang on, ibagas panorang partonggoanta bagas mungkah taon on. Aha do na sihol sibuatonta atap sijalonta bani ambilan ibagas pagi on? Anggo topik mingguta mangkatahon, marpanorang anjaha marmusim do haganupan. Parambilan on itulis Raja Salomo. Jadi ihatahon do, segala sesuatu akan berakhir dan ada masanya. Aha do na malatarbelakangi ase itulishon Raja Salomo pasal on? Pengkhotbah melihat pada zamannya, bangsa Israel itu sudah tidak hidup lagi, dalam arti tidak dalam damai, suka emosi, dan cenderung tidak takut dengan Allah. Malas marhorja. Kadang tidak memaknai atau tidak memahami aha do arti ni goluh na dibere ni Tuhan hubani. Hurang ge bersyukur pada saat zaman ai. Hurang bersyukur, lang mangkargahon waktu. Bois-bois do waktu ai. Hape domma ihatahon hubanta ibagas ambilan on, hargainlah waktu itu. Anggo sanggah SD au, anggo ada hutangar ai, mungkin riap manangar do hita. Time is money, ninna do tehe, bahasa Simalungunna. Ai do tehe. Waktu itu adalah harga, berharga. Waktu itu adalah uang. Benar-benar memang berharga. Waktu itu kita dapat dari mana? Ai ma na iramotkon ni Tuhan hubanta. Jadi segala pemberian Tuhan memang harus kita hargain dan harus kita pakai untuk memuliakan Tuhan. Ganjang do, mungkin tradisi do homa ibanta halak Batak tene. Songon akhiri ibadah akhir tahun, dob konsi markebaktian ai, dong dope horja-horja na legan sai kebaktian ai. Dong ma na marbual ai. Mungkin dong na markartu. Mungkin dong na minum-minum. Lang ihargai waktu ai tene. Ibere Tuhan do waktunta modom. Anggo waktu ni modom, tidurlah. Memang dong do jenis ni penyakit na susah modom tene. Marguling hujon, marguling hujan. Anggo lang sala au hubani sintuanta tene, Sintua Kuntas. Domma hutangar dokahon, agak susah do sintuanta on modom. Anggo lang marputar lobei hujai, marputar hujon, lang nok. Tapi lang ganup hita sonai. Jadi hargai ma waktu ai. Pengkhotbah mengajar Israel atau pendengarnya, hita ma sonari ai, mengajari orang yang pandai, orang yang bijak, agar lebih pandai lagi. Dan mengajari orang yang bodoh supaya lebih pintar, supaya lebih pintar dan supaya lebih bijak. Khusus untuk natsta sadari on, menyangkut waktu dan kesempatan. Panorang, waktu adalah masa yang sedang berjalan, yang sedang berjalan, yang akan kita lalui di setiap detik, di setiap menit. Dong do tiga dimensi ni waktu tene. Sada ma i masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Naha do jolma memandang masalah waktu? Dong do cara pandang ni jolma memandang waktu songon roda padati. Tidak ada pangkal dan tidak ada ujung. Marputar terus. Dan itu ternyata cara pandang yang salah. Marputar panorang ai terus. Sehingga kita mensia-siakan waktu. Baen ma, adong dope patar. Laho hu gareja ham nang, dong dope ari Minggu salinari. Laho hu partonggoan ham, bulan na ro ma. Lang adong ujungni. Marputar terus. Ai ma na somal ipake jolma jadi alasan untuknya. Padahal lang sonai. Pikiran waktu untuk orang Kristen punya pangkal dan punya ujung. Aha ma i? Pada mulanya Allah menciptakan dunia ini. Ada pangkalnya, kan? Dan titik akhirnya, ujungnya ai, na mamboto memang Tuhan do. Lang hita mamboto ai. Na porlu hita dalani ma waktu ai. Jangan menganggap nggak ada ujung. Dong do ujungnya ai. Aha ma ujungnya ai? Ujung ni goluhta. Ai ma ujung ai. Ai do ge hatahon segala sesuatu memang ada waktunya. Ibani ambilanta on pe, adong 28 peristiwa na itulis Pengkhotbah, 28 nongkan ai hubasa. Panorang tubuh, panorang mate, panorang manuan, dan seterusnya. Na terakhir, panorang damai. Jadi ai do pandangan na iajarhon, na sihol iajarhon siparambilan hubanta songon on, sadari on. Dong do awalni dan damai ujungni. Ulang ge adong awalni, tapi tidak damai pada ujungni. Aha ma contohnya ai? Adong do panorang memang ihatahon. Jadi mungkin ganup do hita mangahapkon ai, ongga do roh hita marbada tene. Marsanding inna i hutanami, i Sidamanik. Aha do bahasa Simalungun ni marsanding? Jadi bermusuhan, marmusuhan. Adong do panorangnya ai. Tapi ulang ma sampe ujungnya ai marmusuhan. Goran ni jolma, ada tidak kesepakatan, ada cara pandang berpikir yang berbeda. Tapi bukan itu membuat kehancuran. Bukan cara pandang yang membuat kehancuran. Ujungni dame. Ulang ge sampe mate ase mardame. Lang adong padamehon ai be anggo nga mate. Malah na lebih sadisni, na lebih, aha do hatahon, ekstrimni, mardomu i tano sirara nini. Oh, ilaka ni. Bukan seperti itu. Ai do na sihol iajarhon hubanta ibagas panorang on. Pakailah waktu itu bukan dengan dondom. Ulang sampai ujungnya ai adong rasa benci banta. Mangkip-angkip tong benci. Oih. Jadi selagi ada waktu, pakailah untuk waktu itu untuk memaafkan sesama kita. Apalagi bungkah ni taon on tene. Marilah hidup baru. Bayu ma hita songon taon na bayu on. Kita mulai dari titik awal 2024, marubah ma ahu, Tuhan. Ulang lalap dondom ai, lewat taon dondom ai tong, lang boi bersih ge. Lang ai na iharapkon Tuhan. Bukan seperti itu cara pandang orang Kristen. Bukan seperti roda pedati itu. Dong dope sogot, dong dope sogot. Masih ada besok. Tidak. Selanjutnya, waktu itu time, inna bahasa Simalungun na te. Time, inna hanami. Datang cepat. Dan berlalu dengan cepat. Baru dope hita marpaskah. Ndang terasa ate. Inna sada inang. Marnatal ma. Ndang terasa ate, ngota baru hape. Tidak terasa memang. Ai ma anggo ipake waktu. Tidak terasa. Akan berlalu. Cuma jadi pikiran bagi kita, waktu itu hanya sekali. Sedetik lagi sudah berubah dan tidak akan kembali lagi. Hilang. Jadi anggo hita boi pasarupahon sadari on dohot 2 menit nari, waktu sekarang, detik ini bisa kita samakan, ai ma roda pedati ai. Jadi singat-singat hubanta, karena memang waktu itu tidak datang kembali dan tidak akan berulang kembali, ipasingat hubanta, hargainlah waktu itu. Pake hita ma panorang in. Mamake sebaik-baik ni. Dong do piga-piga cara pandang tokoh ma pasal waktu on. Sada, waktu Allah. Waktu Allah itu memang tidak bisa kita hitung. Ai rusia ni Tuhan ma ai. Baru boi do dong manghitung waktu. Samenit nai, 2 menit nai, bisa dihitung jumlah waktu itu. Baru waktu yang berulang. Jadi aha do rimpunnya i ganupan? Waktu itu sungguh mahal dan tidak dapat diulangi. Anggo sahat marhorja hita, pake ma waktu ai. Ulang marhorja hita, modom. Lang marhorja gorannya ai. Pakailah waktu itu. Kalau memang udah saatnya tidur, tidur. Saatnya ke gereja, ke gereja. Saat partonggoan, partonggoan. Ai do na mamake panorang. Jangan biarkan waktu itu terbang, meninggalkan kita, hilang, raib, dan tak akan bisa diulang lagi. Hargainlah waktu. I do ge hatahon pada ayat 12, 13 tene. Semuanya indah pada waktunya. Tuhan memang sudah merancang keindahan waktu yang diberikan kepada kita, anggo malo hita marramotkon panorang ai. Pake ma kesempatan buat keluarga, buat pelayanan, buat menolong, sebab waktu tidak bisa berulang lagi. Dan pakailah hidup ini untuk melayani Tuhan, songon doding ai tene. Oh Tuhan, selagi ada waktu, kita pakailah untuk memuliakan Tuhan, membawa keluarga kita melalui doa kita, ase boi idalani hita ari-ari ni goluhta ibagas na dear. Jadi, halani ganup do hita mungkin tartuduh, ape tartuduh ma. Jam 3 na bodari, modom hanami. Janah hurang malu do mansai pangejakkon sahap au. Intini, pake hita ma panorang na ibere Tuhan sadear-dearni, dan waktu itu tidak akan dapat berulang lagi. Amin. Kencang baen nasiam ge. Amin. Malas uhur. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu, Ham Bapa nami na marianan i nagori atas. Ipagulpa Ham do hanami Tuhan huriaMu GKPS Cijantung, pasal na mamake panorang na iondoskon Ham hubannami. Boi ma ihargahon hanami Tuhan. Boi ma ipakehon hanami ai Tuhan laho manguduti ari-ari ni goluh nami, laho pabegal-begalhon niombah nami, keluarga nami. Janah boi ipake hanami marparsaoran hubani Ham. O Bapa, sadar do hanami galek do hauhuron nami, haporsayaon nami. Tapi halani idop ni uhurMu, jadi tahun paridupan ni uhur 2024 on ma baen Ham bannami Tuhan laho mangaduti ari goluh nami. Ase lambin orot hanami jala marhaporsayaon na banggal hu Bamu. Ajari Ham hanami Tuhan, ibagas pikiran nami, ibagas langkah nami, janah ibagas hauhuron nami. Tuhan Naibata, dong do piga-piga hasoman nami, na lang boi martumpu ibagas panorang on halani ibagas na borit. Itongon hanami do Tuhan, Inang Grace Lingga, na sonari ibagas perawatan. Tuhan Naibata, mangarap uhur nami Tuhan, Ham do sipanambari na gogoh, Ham do sipangurupi hubani inang on. Ase boi sehat malum, janah boi mandalankon ari-ari ni goluh na tong. Sonai ma Tuhan, itonggonon hanami do Bapa Sinaga, Bapa Lady Wanson Sinaga. Ibagas penyembuhan Tuhan, urupi Ham. Ase boi Bapa ai marhorja songon na somal, mansarihon goluh, pabagal-bagalhon niombah. Tuhan Naibata, ganup hanami na dong ijon. Urupi Ham ma tong, ase boi pake hanami panorang laho mamuji pasangaphon Ham. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangaphon Ahu. Anjaha ise na mandalankon ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari, patumpu janah ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galangan hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu bannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu, ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalakkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in marhitei na pasautkon harosuhmu hubani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami. Amin. Tonduy daging uhur. Ham Tuhan Naibata parholong ni ate na tarsulur, puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani pitah idop ni uhurMu do mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Pabayu Ham ma hadirionnami mandalankon tahun na baru na dob ilayakkon Ham bannami. Bahen Ham ma tahun on gabe tahun paridop ni uhuran pakon tahun hamubahon ni uhur hubannami. Lang iboto hanami aha na sihol na masa bani tahun baru on. Tapi tenger do uhurnami bani pangkasomanianMu bannami na mandalankon tahun baru on. Totap ma Ham rap pakon hanami manggoluh barang mate pe hanami. Idop ma uhurMu bennami. Balosi Ham ma hanami ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na marianan i nagori atas. Sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolom bani hata ni Tuhan sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tondunta be. Amen. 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 Kasih. Dulu ma hita ganupan. Shalom. Selamat tahun baru ma hubani hita haganupan. Bendaharata padaskon nangkan, adong waktu. Panorang on pe homa, adong waktu mangan holi, adong waktu marbuali tongkin tene. Halani tonggor hanami jam 10.30 dope. Somalni mangan jam 11.30 ku atas. Jadi panorang ni tongkin, banta haganupan sabar hita, halani riap mangan do hita holi toruh. Panorang na parlobei, pesan dan kesan humbani anggota ni hurianta, humbani inang, Inang Rostauli boru Tondang, lobei ham nang, mewakili inang. Mewakili inang, lobei ham. Mewakili bapa, Bapa Doktor Togar Sijabat, lobei ham bapa. Kesan dan pesan untuk GKPS Cijantung. Salom. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Puji Tuhan. Semangat do hita haganupan, walaupun otik do na roh. Tapi malas uhur, boi hita pajumpah ibagas panorang on, ai ma ibagas tahun barunta. Baru ma tongon parhuruanta. Sonai ronsi hajongko atas pe, ase semangat terus, boi hita sehat-sehat, janah terus boi hita tetap mamuji Tuhan. Tambah roh rajinna ma hita, tambah saling menyapa satu sama lain. Jadi, hubanta haganupan, bannami tarlobih, inang Naomi tene, mewakili. Selamat tambah uhurnami hubanta haganupan. Malas uhurnami, boi hanami sehat-sehat ibagas na mandalani goluh ni ari-arinami. Mulai tahun na lalu, tahun 2023, kami tetap semangat na mandalani goluh ari-arinami. Jadi, ai ma sipujionta hubani Tuhan, tarlobih ma hita haganupan jemaat on, sai sehat-sehat ma hita haganupan. Sonai tambah rejekinta, age na ma hubani marpahompu, ase tetap hita boi marmudu-mudu tu pahompunta. Hita haganupan inang, bapa na lansia, tene. Jadi hubani nasiam pe homa pimpinan majelis nami, terima kasih do hatahon nami hubani nasiam, selamat tahun baru nami hubani nasiam, halani bahat do tumang bimbingan hubani nasiam hubannami, tarlobih ma ai hubani inang Naomi. Jadi ai do hatahon nami nasiam, terima kasih nami hubani ari-ari na laho roh on, sai sonai ma tongon, tambah ma tetap bimbingan nasiam hubannami, boi hanami dear mardalan age kegiatan-kegiatan nami setiap bulan ibani inang Naomi. Jadi sonai ma, terima kasih ma. Ya, terima kasih, Inang. Mangihut bani bapa tene. Jadi, saya mendapat kehormatan mewakili hita Bapak. Jadi, mohon izin tu angka senior-senior ditunjuk porhanger untuk mewakili Bapak teh. Jadi, saya berbahasa Indonesia lah supaya jangan salah-salah bahasa Simalungunnya ya. Jadi, atas nama jemaat, kita berterima kasih kepada Tuhan dan Terima kasih juga kepada unsur pimpinan, seksi-seksi, semua perangkat-perangkat, sektor-sektor yang telah memberikan bimbingan rohani kepada kami sebagai jemaat GKPS Sijantung ini. Kegiatan sektor berjalan dengan baik dan ibadah juga berjalan dengan baik. Jadi memang puji syukur juga kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa karena badai sudah berlalu. Covid sudah berlalu. Jadi kita sudah bisa beribadah normal kembali. Tapi memang tetap Covid ini harus kita jadikan sebagai acuan untuk kita lebih maju. Majunya apa? Adik-adikku yang pemuda-pemuda, peran Anda rupanya di dalam ibadah online dan dengan memanfaatkan perangkat-perangkat elektronik sangat dibutuhkan oleh gereja kita ini. Dan siapa pernah menjelaskan kepada saya, GKPS Sijantung ini katanya sudah mirip seperti Jepang. Karena apa? Usia lansianya banyak, sintua-sintuanya yang emeritus pun banyak. Yang di bawah kurang. Jadi kalau saran saya, dipercepatlah. Pemuda-pemuda pun jadilah menjadi sintua atau apa namanya sekarang. Dulu di zaman saya kan syamas ya. Calon sintua. Percepatlah pemuda-pemuda untuk menjadi calon sintua atau sintua. Ternyata peran Anda dengan sistem elektronik yang sekarang sangat dibutuhkan oleh GKPS Cijantung ini. Itu saran saya kepada adik-adik saya pemuda-pemuda. Dan mungkin ada utang kita bersama ini di GKPS Cijantung. John Hartman itu baru menambah setengah lantai. Tapi itu pun puji syukur, lanjutkan, Bang. Karena apa? Saya harus ingatkan ini kepada kita-kita. Ada sintua Riden di sini. Konsep dari GKPS Cijantung ini adalah lima lantai, saudara-saudara. Jangan kalian pikir ini 2,5 lantai. Lima lantai. Lantai pertama nanti akan memang fokus kepada parkir-parkir sepeda motor, karena Bengra sebentar lagi sudah akan tutup. Itu akan menjadi perumahan. Ya, jangan lagi kita dengar ada lagi di sini korslet hanya gara-gara parkir mobil. Ya, saran saya sebagai jemaat itu jangan sampai korslet-korslet, muka-muka cemberut hanya gara-gara permasalahan parkir. Parkir tidak ada lagi di sini nanti. Lantai satu. Lantai dua nanti akan menjadi gedung sekolah minggu. Lantai tiga adalah menjadi ruang ibadah. Lantai empat adalah ruang konseling. Lantai lima itu adalah nanti apartemen. Itu konsepnya Sintua Jansen Munte, mana dia? Nggak ada ya. Itu konsepnya. Bisa kita bayangkan nanti, itu lima lantai loh, pemuda-pemuda. Jangan nanti pula nanti kalian jadi pindah gereja lagi nanti. Tapi konsepnya lima lantai. Lantai lima itu adalah akan menjadi apartemen. Masing-masing apartemen itu berluas 20 atau 18 meter. Model apalah, model yang kecil. Tapi itu nanti diperuntukkan untuk apa? Semua nanti atau beberapa pendeta-pendeta atau bipo-bipo atau pendeta-pendeta sekolah yang berdinas sekolah atau apapun di Jakarta bisa nanti akan menempati itu. Itu mungkin saya harus ingatkan sebagai, ya, agak jarang memang saya, itu pun karena Covid kan, 3 tahun Covid memang jarang bergereja. Itu saya harus mengingatkan kepada adik saya John Hartman bahwa itu baru setengah, Bang. Tambahkan menjadi tiga, tambahkan menjadi lima. Itu ininya. Itu apa? Cita-cita. Kenapa sampai saya harus juga mengingatkan, pondasi di bawah itu 3 meter soalnya dalamnya. 3 meter, Bapak Ibu. Jadi memang itu dikhususkan memang untuk lima lantai. Tapi entah itu kapan, mari kita doakan bersama. Terus kemudian kepada lansia-lansia, saya hanya meminta jangan lupa bahagia para lansia. Ya, urusan anak udahlah, apalagi urusan cucu. Kalau bisa mengurus cucu, puji Tuhan. Untuk lansia, kan gitu. Untuk parinangon, semangat terus. Karena apa? Memang survei membuktikan yang menjadi dasar pondasi GKPS di mana-mana memang parinangon. Ya, jadi selamat, tolong parinangon, paramangonnya juga didorong supaya tetap maju, kan gitu. Teman-teman paramangon juga sama, dukung parinangon kalau pergi ke partonggoan, karena kadang-kadang doanya paramangon ini nggak didengar oleh Tuhan. Tapi kalau parinangon yang mendoakan kita, rezeki kita pun lancar-lancar lah di pekerjaan sana. Untuk keluarga-keluarga muda, itu tadi kami titipkan cucu-cucu kami kepada Anda. Ya, supaya jadilah nanti cucu-cucu kami itu menjadi warga GKPS yang baik. Dan bagi pemuda-pemuda, di mana pun Anda berada, yang bekerja, bekerjalah maksimal. Jadikan pekerjaanmu itu adalah berkat. Yang belum dapat kerjaan, mari kita berdoa. Ya, jadi yang masih sekolah, lanjutkan sekolah. Karena ke depan, warga kita ini, khususnya Simalungun ini, modal utama itu adalah modal SDM, bukan SDA. SDA di Simalungun sudah habis. Karena apa? Alam itu memang akan habis. Tapi kalau modal SDM, sumber daya manusia, akan abadi selamanya. Jadi tetap lanjutkan sekolah, lanjutkan cita-citamu setinggi-tingginya, agar kiranya SDM lah yang menjadi modal utama di dalam kita bergereja GKPS ini. Kurang lebih seperti itu. Kami atas nama keluarga kami, Togar Sijabat, menyampaikan selamat Natal kepada kita semua, selamat tahun baru. Kalau ada kekurangan-kekurangan kami selama berjemaat, khususnya sebagai warga jemaat, khususnya kepada Porhanger John Hartman Sinaga, mohon maaf, Bang. Terima kasih, Tuhan memberkati. Selamat tahun baru. Ya, makasih, Bang, makasih, Inang. Iya, karena disinggung tadi lansia, nuhur nami hujon ma ketua lansia tene memberi pesan dan kesan. Pakon pandita nami, adong Pandita Arihta Girsang. Lobei ham, Bapa. Jadi, age pe holi lang ris haganupan, sambil tangar hita pesan dan kesan tene humbani piga-piga anggota ni hurianta. Salom ma banta ganupan. Ya, malas uhur. Sadari on boi domma mardalan ibadahta, ibadah na dear. Janah patut hita bersyukur halani boi do hita mandipar hubani tahun 2024. Haganupan ai tontu lang halani malonta, lang halani kehebatanta. Haganupan halani holong ni humbani Tuhan. Jadi, anggo kesan humbangku, memang ya selama periode kepemimpinan sintua, sintua John Hartman Sinaga, malas uhur, adong do piga-piga kemajuan na tangkas ididah hita bani sonari on. Janah tontu on ma na boi ihamalaskon hita haganup kuria. Ase bani ari-ari na laho roh, sonai homa bani tahun 2024 on, lambin roh tangkasni sonaha pambahenanta i tongah-tongah ni kuria. Jadi, anggo ibilang-bilangi hita haganupan bani tahun 2024, 2023, memang tontu bahat do suka dan duka. Tapi ija pe hita, suka dan duka ai selalu ada, dan itu tidak bisa dihindarkan. Jadi, sebagai pesan humbangku, ya, marilah kita haganupan anggota kuria on, tetap bersatu bergandengan tangan. Sonaha ase hita haganupan lambin orotni, lambin marmalas ni uhur bani ari-ari na laho roh, khususni bani tahun 2024 on. Sai Tuhanta mangkasomani hita, ase lambin tambah malas ni uhurta, ibere homa hita haganup kesehatan, tambah pasu-pasu. On ma na gabe malas ni uhurta laho mamasuki mandompakkon tahun 2024 on. Jadi sonai ma humbangku, ase horas ma banta ganupan. Makasih, Bang. Ya, boi tepuk tangan hubani ketua lansiata. Roh do ni paranger, mandoding pe boi do nini. Jadi memang saya ongga ulang ongga gejang-gejang marsahap. Selamat tahun baru banta ganupan, ulang tertawa si Tumoris. Selamat tahun baru, Mak. Saya kaget juga, baru ai hutangar hata ni dasar pemikiran pembangunan gereja on humbani Doktor Togar nongkan ai. Lima lantai. Wah, luar biasa juga ya. Berarti founding father ni gereja on rupanya sudah merencanakan gereja ini menjadi sebuah gereja modern rupanya. Itu founding father ni gereja on. Dong piga nari founding father, dong piga na founding father ni gereja on na hadir ijon? Tuariden masuk? Masuk ya, Doktor Togar pasti masuk ya, ikut ya. Oh. Ulang hata hokam, hampir dihut ma. Anggo lang dihut ham, lang iboto ham sejarah ai kan ai do. Jadi rupa-rupanya founding father ni gereja on begitu luar biasa rupanya merancang gereja ini sedemikian rupa untuk ke depannya. Jadi kaget juga saya mendengar itu tadi, Pak Togar. Jadi tontu sihamalaskonon do ai supaya adong pewarisan misi ayah John hu lobeian on. Terima kasihlah atas pesan yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan ya itangar generasi-generasi muda on ma ai ganupan. Halani jelas, bagi saya sendiri secara pribadi, itu adalah sebuah pergumulan. Misalnya kita ambil contoh seperti ini. Kita ambil contoh seperti ini. Husungkun ma nasiam, ise ma tokoh i GKPS on na boi patuduhon nasiam, haganup niombahni ai ma ganupan generasini ai ma sebagai betul-betul fanatis GKPS. Ise boton nasiam contoh? Artinya betul-betul memang sangat mencintai gerejanya. Dan misi ai iwarishon hubani generasini. Saya ada kenal satu keluarga. Dan belum ada sampai sekarang jemaat yang begitu mencintai gerejanya, halani ija pe niombahni marianan, adong na i Australia, adong na i New York. Mereka tercatat sebagai anggota GKPS, simpatisan GKPS di mana-mana. Ise ma contohnya dingat nasiam ai? Ise ma dingat nasiam ai? Jadi memang orang tua hinan, sintua do ia, memang diajarkan kepada anaknya supaya mencintai GKPS itu sedemikian rupa. Dan memang sonai ma iwarishon sehingga ija pe niombahni on GKPS do ganupan. Hutandai sampai sonari. Saya kenal anak-anaknya semua. Berapa orang anak saya kenal semua. Semua adalah simpatisan GKPS dan sangat loyal kepada GKPS. Nah, Tontu halani dong pesan ni Dokter Togar nongkan ai, itu tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita bersama itu, bagaimana kita mewariskan misi itu kepada anak-anak kita, supaya apa yang telah mereka mulai itu, karena lang mungkin be tugas ai kan hubani founding father songon Sintua Rida ni John, Dokter Togar dan lain sebagainya untuk meneruskan itu. Mereka sudah membangun dasarnya kan itu, sudah membangun fondasi untuk itu. Tentu untuk kelanjutan itu menjadi sebuah gereja modern, ya tentu tanggung jawabta bersama do ai. Ya halani ai, ya hubanta ganup orang tua na mempunyai niombah na dob ganjang, ya mari kita ingat baik-baik pesan itu supaya estafet kepemimpinan itu, estafet sebagai warga gereja itu menjadi bagian daripada kehidupan mereka. Artini mereka mencintai betul-betul GKPS Sijantung ini. Sedemikian rupa sehingga hunjon hu lobeian on untuk kelanjutan daripada pembangunan gereja ini sebagai sebuah gereja modern adalah menjadi bagian daripada kehidupan mereka. Sarinari, terima kasih Pak Dokter Togar untuk ai. Mudah-mudahan ganupan generasi muda na hadir panorang on, tersengat hati mereka untuk mengingat pesan itu sedemikian rupa sehingga lebih mencintai lagi gerejanya ke depan. Halani ijon do sidea tardidi, ijon do sidea manaksihon, ya, dong do ma ijon do ma ipasu-pasu, dan lain sebagainya, ulang habis ipasu-pasu, lang be ijon use kan ai do. Yang kebanyakan seperti itu, habis manaksihon haporsayaon nggak di sini lagi, entah ke mana kan seperti itu. Karena sekarang kan dunia kita ini kan supermarket dalam segala hal. Dan juga di bidang kerohanian juga bidang supermarket. Apalagi dengan ya peristiwa COVID yang baru terjadi itu memang di satu sisi memporak-porandakan semua segmen sendi-sendi kehidupan masyarakat kita, tapi di sisi lain juga akan membuka kesempatan-kesempatan baru, kemungkinan-kemungkinan baru dalam membangun iman percaya hubani Tuhan di tongah-tongah ni goluh on. Jadi terima kasih ma, harapan nami, ya, anggo hanami kan masarua pakon sintua on, anggota ni sintua on do au, anggota lansia. Alai domma lansia au. Oh? Mardalani. Oh, mardalani ma anggo lansia nini tene. Anggo tahan dope. Alo. Alo. Sonai ma na niuhur. Terima kasih ma bani Tuhan. Bani kesehatan na ibere hubanta haganupan. Selamat tahun baru ma. Ya, pesan nami halani tongkin nari kan mangan do nini pengantar jemaat. Lang huboto aha teologia mangan na ibaen ni PMJ. PMJ do sonari istilahni tene, lang be PHMJ tene. Pimpinan Majelis Jemaat, mulak use, domma sompat sataun on te PHMJ, mulak use jadi PMJ. Halani anggo pimpinan harian istilahni kan harian do ia lang, tapi anggo PMJ memang secara organisasi itu bedanya. Jadi halani hutangar nongkan mangan, ya, karena dong do filosofi ni mangan. Lang asal na pangan-pangan kan gitu. Halani tonga 12 sudah ni paranger mangan. Anggo mangan filosofi ini mungkin agak ada kedekatan antara orang Batak dengan orang-orang na ras Semit. Ras Semit itu Arab, Yahudi, dan lain sebagainya. Anggo riap mangan bukan sekedar makan, tapi ada filosofi yang ada di situ. Mungkin ai ma tujuan ni PMJ sai patumpu hita mangan ibagas sadari on. Dalam arti anggo ma ibere mangan, ai do sai dong istilah ni martonggo raja kan ai do, bani halak Batak. Aha filosofi ni martonggo raja laho adong pesta? Kan ibere do mangan ganupan. Na ibere mangan on ai ma ase marhorja. Ulang domma ibere mangan, tai marayo-marayo ho mangkorja, kan gitu. Ah, itu kualat namanya itu. Ma ibere mangan, anggo istilahni marjapjap ho ma sanggah mangan on, tapi lupa horja. Saya ambil contoh, anggo hita hutangar hata ni Steiner, orang Jerman, misionaris i GKPS piga-piga puluh tahun na salpu. Nini sonon. Dia mengatakan, bagi saya itu cerita itu sangat membekas. Dia bilang, filosofi makan bagi orang Semit sama orang Batak itu ada kemiripan, dalam arti sonon nini. Contohnya dia bilang, satu ketika, ketika terjadi perang salib antara Prancis dan orang Arab. Perang ini berkelanjutan, berlarut-larut, tidak ada yang kalah, tidak ada yang menang. Akhirnya satu ketika diadakanlah sebuah perundingan. Perundingan, jadi angkat bendera putih, jadi roh ma komandan tentara ni Arab on hu benteng Prancis untuk berunding. Nah, ketika mereka berunding, tentunya perlu ma adong acara jamuan makan. Sanggah mangan sidea, nasiam hasoman, ai ma rupa-rupanya tentara pasukan ni Arab on gak sabar. Dalam benak mereka, tak na dob ikahua halak ai do bos nami ai, komandan nami ai, ni uhur ni sidea. Akhirnya mereka tidak sabar, mereka angkat senjata dan menyerang. Apa yang terjadi? Ijin roh anak buah ni komandan Arab on, ijin roh anak buah ni menyerang benteng Perancis ai, dia angkat senjata, dia tembaki anak buahnya. Tembaki. Jadi filosofi yang ada di situ adalah mau mengatakan, rupa-rupanya bagi orang Semit itu, hasadaon mangan itu akan mengalahkan segala ikatan-ikatan yang lain. Jadi anggo domma riap mangan, lang adong be na boi mamparseda ai. Bahkan ikatan darah. Lebih kuat ikatan mangan pakon ikatan darah. Jadi sonai ma luar biasa ni hasadaon mangan bani sidea. Tontu ipasada hita mangan ibagas tahun baru on, mengawali tahun baru, ai ma filosofi na adong benak ni PMJ on, ai ma ase sonai ma hasadaonta songon na riap mangan ai, sonai ma homa hasadaonta riap untuk meneruskan pelayanan on ibagas tahun 2024 on. Jadi anggo istilah nami i Nagori Dolok, ai ma ulang adong na neko-neko be markuria. Artini, marilah kita sama-sama mengemban tugas dan misi itu sedemikian rupa sehingga saut anjon hu lobeian on haganupan na dob iprogramhon ibagas tahun 2024 on. Saonari, selamat tahun baru ma, horas ma banta haganupan. Terima kasih, Pandita. Terima kasih, Bang. Iya, nongkan isobut panditanta goran ni Sintua Moris mewakili sintua, pakon Inang Batubara mewakili samas tene, lobei nasiam. Halani mulai tartunduh nangkangku tonggor Sintua Moris. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat tahun baru ma parlobei hupadas hubani hita haganupan na adong ijon. Selamat tahun baru, tahun 2024. Tarima kasih ma hubani Tuhan. Boi hita das bani tahun na baru on. Ibere hubanta kesehatan, boi das bani panorang on ibagas na sehat-sehat. Lang halani gogohta, Tapi halani idop uhur ni Tuhanta, ipercayahon hita das bani panorang on. Jadi tarima kasih ma hubani Tuhan. Au sebetulna itunjuk ijon aha ma sahapononku. Jadi, harapanta ibagas na mandalani tahun on, andohar ipasu-pasu Tuhanta hita bani na mandalani tahun on, halani belum tahu kita apa yang terjadi pada tahun ini, tapi kita marpos ni uhur bani panramotion ni Tuhanta. Jadi hasomani Tuhanta ma hita mandalani tahun on, ibere hubanta kesehatan, ibere hubanta semangat. Aha pe na laho sidompakkononta bani tahun on, tongtong hita mangondoshon haganupan pargoluhanta hubani Tuhan. Jadi hanami sebagai syamas i tongah-tongah ni kuria on, mangahap do bani sataon bolon tahun 2023, lang maksimal mandalankon tugas pelayanan di gereja on, halani keadaan kurang memungkinkan di bidang kesehatan. Jadi au pe mengharap bani Tuhan, bani tahun 2024 on, boi kembali mandalankon pelayanan i tongah-tongah ni jemaat on. Jadi au mangkatahon hubanta haganup majelis, khusus ni i jemaat on, selamat melayani ma hita. Sonai homa hubani jemaat, dukung hita ma aha program na laho iprogram bani jemaat on asa boi mardalan jemaat on lebih baik dari tahun-tahun sesudahnya. Jadi terima kasih ma bani nasiam PMJ na dob marloja-loja mangkobaskon, na bahasa Tobana na ringkot di jemaat on. Sai andohar ma nasiam bani ari-ari na laho roh, ibere Tuhan gogoh, hasehaton, dohot hikmat, ase boi mardalan jemaat on lebih maju. Nasiam do motor ni kuriata GKPS Cijantung on. Jadi sai margogoh ma nasiam, ipasu-pasu Tuhanta. Sonai ma na boi hupadas bani panorang on. Tarima kasih, selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Horas. Shalom. Ya, horas ma hubanta haganupan. Masih lang ibalosi na. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Iya, ijon hanami jongjong mewakili sintua nini. Jadi mangindo maaf hanami hubani nasiam sintua na lebih senior. Iya, age pe hanami mewakili, hurang lobih ni parsahap nami, na hurang mangorui na borit, na tambah manambai pasu-pasu nini. Iya. Jadi selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Puji Tuhan, malas tumang uhur nami bani parjumpahanta ijon. Ipasompat Tuhan hita mandipar bani tahun 2024 on. Tontu tahun 2023 bahat pergumulan, persoalan, baik i tongah-tongah ni keluargata, age sonai i tongah-tongah ni hurianta, tapi marhitei holong ni Tuhan, ibagas satonggo hita haganupan, boi do idalani hita ai. Tontu ai halani holong ni Tuhan, lang halani gogohta. Halani ai do ase pangarapan nami pe homa hubanta haganupan, hita sintua ijon i huria on, Dalani hita ma homa tahun 2024 on, arapkon hita, andalhon hita ma Tuhan. Yakin hita boi do haganupan mardalan ai bagas na dear. Jadi hata tahun baru nami hubani nasiam, terlebih pimpinan majelis i tongah-tongah ni huria on, idah hanami memang luar biasa tugas tanggung jawab nasiam, tapi halani holong ni Tuhan, boi do mardalan haganupan ai bagas na dear. Janah harapan nami sai sehat-sehat ma nasiam, pimpinan majelis huria on, ase boi manguluhon, mambobahon jemaatta on semakin bertumbuh, semakin sada mandalani haganupan kegiatan na dob iprogramhon i tongah-tongah ni kuriatta. Hubanta haganupan, bapa inang, sonai na maposo age sekolah minggu, ai ma hata nami na pondok hubanta, selamat tahun baru ma, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Sonai ma, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Domma sirsir i toruh. Mungkin inang PMJ boi tonggor i toruh. Uli turuk hita homa lape dong tersedia kan. Ya, sambil paimahon hita, dong hutonggor ijon calon sintua Januariston Purba pakon calon syamas Deliana Sitepu. Ekam. Lobei nasiam. Syalom ma hubanta haganupan. Ya, puji Tuhan, hatahononta puji Tuhan tene, halani boi do hita mandipar humbani tahun 2023 das hubani 2024 on. Hanami na sebagai calon syamas mengucapkan selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Janah homa selamat tahun baru nami hubani nasiam PMJ nami, na tongtong mamodahi hanami, ase tongtong homa hanami haganupan tetap bersemangat untuk menjalani calon syamas on tene. Mangahap do memang hanami bahat do kekurangan nami ibani pelayanan, anjanah isadari hanami do ai, halani ai tongohon nasiam hanami, ase ibani tahun 2024 on hanami lebih semangat, lebih giat lagi ibani haganupan kegiatan-kegiatan na adong i garejanta. Jadi sonai ma hata nami na mewakili syamas. Selamat tahun baru, biarlah tahun baru 2024 semakin semangat, semakin diberkati, ditambahkan kesehatan buat kita semua. Tuhan memberkati. Syalom, selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Ya, au secara pribadi menyampaikan kesan, kesan ma perlu betene. Kesan bani tahun 2023 na salpu memang hurasa mulai Januari, hurasaon kesan ni sadokah marminggu i GKP Sijantung on. Jadi semakin enjoy. Istilahni masih enjoy alani hurasaon hita haganupan semakin akrab. Jadi suatu keluarga ma tongon nini uhurhu. Itulah kesan yang saya dapat di tahun 2023. Berbeda dengan tahun-tahun sebelumni. Age pe buei nai sitarononta tene adong na boritan dong ni dia, tapi hita tetap kompak, sada keluarga ma tongon hita. Jadi pesan humbangku, andohar ma namin i tahun 2024 on hita semakin solid use, semakin merasa satu sama lain itu satu, bahwa kita satu keluarga, jadi saling peduli terhadap satu yang lain. Janah hubanta pe homa ni bani calon sintua tene. Na mewakili ma on, ya hita pe marhorja pe homa semakin ringgas ma hita mangidangi ibani tugasta be. Sonai ma pesan hambannami, tarima kasih ma, horas ma banta haganupan. Ya, terima kasih hubani Bapak Januariston pakon Inang Deliana Sitopu. Bani Sintua Musa, ketepatan Sintua Ton BDS pakon pastoral. Kemudian ada Janet dari pemuda. Ya, kasih pesan dan kesan dan ketepatan juga audio ya. Hulobei ham Sintua Musa. Janet. Iya, shalom untuk kita semua. Selamat tahun baru untuk kita semua. Aku di sini mewakili dari seksi Naposo. Pertama-tama ingin mengucapkan terima kasih untuk semua teman-teman seksi Naposo yang di tahun kemarin sudah ikut aktif, sudah ikut berpartisipasi di setiap kegiatan Naposo. Juga ingin berterima kasih kepada orang tua-orang tua kami yang juga mendukung kami untuk menjalankan kegiatan dan mendukung kegiatan kami. Untuk kami juga untuk berterima kasih kepada PMJ kami yang terus serta mendukung dan selalu perhatian kepada kami, kayak bertanya, dan pembimbing kami juga apa kegiatan-kegiatan kami selanjutnya, dan juga terus membantu kami untuk menjalankan kegiatan kami. Mungkin untuk di tahun ini harapannya kita semua di gereja ini semakin bersatu, semakin sehat ke depannya, terus juga semakin diberkati oleh Tuhan, dan apapun yang kita kerjakan di gereja ini itu hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Mungkin itu saja dari kami seksi Naposo. Terima kasih. Parlobei tongon hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan Naibata. Ibere panorang na dear banta bani sogot ni ari on, boi hita bersilaturahmi, istilahni ti anggo hasomanta sebelah mangkatahon, boi hita rup mamungkah tahun 2024 on ibagas na horas-horas. Parlobei sahali hanami secara pribadi padaskon selamat tahun baru hubanta haganupan, janah sehat-sehat hita haganupan bani tahun 2024 on. Songon na ihatahon ni Bapa Porhangerta nangkin humbani hanami diakonia tene, mungkin bahat do, atep pe dong bosan do nasiam te, halani agak memang tahun 2023 na lewat tene, cukup bahat warganta na marujung goluh, boi begehon hita na bodari bagas statistik ni jemaatta adong ualuh halak na marujung goluh ibagas tahun on. Jadi setiap adong na marujung goluh, tontu roh do hanami hu tongah-tongah nasiam marhitehon ni hasomanami ketua sektor, mangondoskon sebagai kewajibanta tong padalan hita ibani kurianta. Jadi memang agak tahun na agak berbeda humbani tahun-tahun sebelumna tene, bani na marujung goluh banta bani tahun 2023. Biasani sebelumna hanami ma adong mar 6 tahun i diakonia, biasana adong opat, tolu sonai do dalam setahun, tetapi bani tahun 2023 agak melonjak memang. Jadi ibagas ai Bapa Inang haganupan, ate adong pe hahurangon nami hubani nasiam pelayanan nami hubani diakonia, parlobei hanami mangindo maaf bani hahurangan nami. Janah mangarap hanami homa bani tahun 2024 dukungan nasiam haganupan keluarga. Halani on dari kita untuk kita do on. Agak aha huhatahon tene, anggo marpesta nangkinai boi dope hita manunda, tetapi anggo dalam meninggal tidak ada kata tunda. Jadi gereja harus menangani setiap warga gereja kita yang berduka. Jadi agak gomos hanami mangindo tene partisipasita haganupan. Halani on dari kita untuk kita do on. Ai ma harapan nami, pesan nami hubani hita haganupan. Hubani nasiam pimpinan nami, tarlobih pimpinan majelis, sada pangurupion hanami hubani diakonia, halani bani tahun 2024 on iprogramhon do janji iman tene untuk mangurupi diakonia. Jadi sahali nari ihatahon hanami, selamat tahun baru ma hubanta haganupan, sehat-sehat hita bani tahun 2024 on. Ai ma hata na porlu hubaen nami, terima kasih. Terima kasih hubani nasiam. Iya. Adong guru sekolah minggu i pudi, maju sahalak tene. Guru sekolah minggu, pengurus sekolah minggu, satu orang maju ke depan. Ya, yang merasa guru sekolah minggu, ada yang guru sekolah minggu atau pengurus sekolah minggu? Indri? Na mangihut tontu songon na ipadas Bapa Togar Sijabat, hubani Bapa Sondang Damanik hu lobei ham, sarana dan prasarana tene. Bere kesan dan pesan. Jadi lang adong persiapan jawaban tene, langsung debat gitu kan, spontanitas sajalah. Ya, shalom, selamat Natal dan selamat tahun baru 2024 untuk kita semua. Kesan selama melayani di sekolah minggu, sangat bersukacita yang pertama karena aku kebetulan senang sama anak-anak, jadi senang untuk melayani di sekolah minggu. Kesan bergereja di GKPS adalah selama berjemaat di GKPS, kekeluargaan sangat nomor satu. Jadi selama aku melayani di bawah, orang tua yang di atas kalau tidak melihat aku sering bertanya, "Kak Indri di mana?" "Oh, di bawah ya," gitu. Jadi yang bisa aku rasakan adalah jika kita nggak bergereja di GKPS, jadi pertanyaan, ada kerinduan dari orang tua kami yang di atas sini, yang bergereja di atas. Seperti itu. Jadi yang aku rasakan adalah kalau aku beribadah di sini, di GKPS Sijantung, aku beribadah dengan keluargaku gitu. Yang aku rasakan seperti itu. Kesan, pesan untuk kedepannya adalah kita, Bapak, Inang, dan Namaposo, dan semua yang melayani di GKPS Sijantung ini semakin semangat, semakin diberkati Tuhan, dan semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Sudah. Iya, horas ma hubanta haganupan, shalom. Selamat tahun baru ma hubanta. sai ipasu-pasu Tuhan ma hita ibagas na mandalani tahun na baru on. Jadi songon na ipangindo PMJ nangkin kesan dan pesan. Jadi anggo kesan ni mungkin rup hita boi, mungkin kita semua bisa mendapatkan kesan secara personal, secara pribadi lepas pribadi. Apalagi dengan yang tadi dituturkan oleh Bapak Togar Sijabat mengenai planning gereja masa depan kita ini. Berapa bulan belakangan ini, tahun 2023, selalu ada di warta jemaat kita tonggohon hita katanya kan. Selalu ada tampil di sana tonggohon hita. Ada di depan sana yang kita tonggokan. Kan ada di depan kita ini yang kita doakan itu. Mungkin kita sudah pokut martonggo, tapi ada kalimat di bawahnya lagi kan. Ase iurupi hita kan. Jadi mungkin kita bisa mendapatkan kesan dari sana sehingga yang kita targetkan belum bisa tercapai. Mungkin kita sudah pokut berdoanya, tetapi kalimat di bawahnya tadi kan ada ya, urupi hita katanya kan gitu. Jadi itu mari kita sama-sama kita renungkan supaya kita juga bisa mendapatkan kesan yang baik tentang pembangunan lift kita di depan. Jadi humbani hanami sarana prasarana berusaha semaksimal mungkin membuat ruangan ibadah kita ini senyaman mungkin. Ya, kalau awalnya di tahun 2022 banyak yang kepanasan, tapi tahun 2023 banyak yang kedinginan. Ya, jadi ya mari kita nikmati suasana itu dengan baik, dengan senantiasa bersukacita kepada Tuhan. Jadi ya sebagai pesan dan kesannya tadi, yaitu tadi, tonggohon hita anjaha urupi hita kan gitu. Itu setiap minggu kita lihat kemarin di warta jemaat kita. Ai ma kesan nami. Terima kasih ma hubanta, selamat tahun baru. Ya, terima kasih Indri, Lae Sondang Damanik. Au porlu do homa kesan dan pesan humbani na lang itandai hita, ase itandai hita. Boi hulobei ham Bapa, songon na baru hutonggor marminggu ijon. Ham kesan dan pesan ni ham. Patanda ham diri ni ham tene. Shalom. Selamat tahun baru banta ganupan. Au par Manokwari do, lang par Jakarta on. Papua Barat, Irian Jaya sapari. Tapi anakku ijon marianan sada. Lima dakdanak, sada boru, opat dalahi. Anggo omakni domma ialop Tuhan. Hujon au nongkan huhatahon bani parumaen, pakon parumaen do rumah halani anakku i Papua pe horja. Taruhkon lobei au hu GKPS Cijantung ningku. Halani adong hasomangku ijon. Saparsikolahan sapari GKPS Sondi Raya. Domma hasomangku ai. Riden Sipayung. Manginap hinan ma lae on i kantor pos raya. Ai do. Iya. Atu. Ai do hapir. Horas ma. Ai do ase roh nongkan au hujon marminggu. Hudingat-dingat hasomangkon. Halani saparsikolahan hanami 3 tahun di SMA GKPS, sakelas, mulai kelas 1 das bani tamat. Malas uhur, sehat-sehat pe, terus generasi homa langsung mantap memang. Ai ma GKPS memang sodap. Ai do ase marsita-sita nongkan au marminggu hujon sadari on. Saminggu pe au ijon, mulak hun Israel pe au minggu na salpu. Jadi singgah ijon sol laho mulak holi hu Purba, Parbalokan do au, Pamatang Purba. Ai ma ra na boi hupadas. Terima kasih ma. Au marga Saragih Sumbayak. Terima kasih tulang nami. Domma tangkas itangar hita tene. Jadi aturang anggo siholhan sonaha pardalanan ni tulang sapari SMA, sungkun ham holi tulang on. Ya. Halani disebut ham nongkan kantor pos ai, tulang Sipayung in tading pakon hanami sanggah hanami kantor pos raya. Nai do tulang? Ya, tapi lang langit marsitandaan tene tulang. Lang itandai tulang i au tene. Iya. Jadi sungkun ham holi aturang dah. Au otik dassa hubotoh, tapi lang hupatugah homa. Iya, humbani hanami ma tene. Pimpinan majelis, hujon hita haganupan, na marsahap holi sekretaris jemaat ma. Boi do ihasomani inang, hu lobei nasiam inang. Iya, na lang mahobas. Ya. Ham multimedia nangkin adong do sungkun-sungkun sebenarni. Dokah ma porhanger ai lobei ai ngayotan, ai lang adong door prize nini. Huhatahon lang adong ningku. Halani lang adong ipersiapkon. Jadi hubani tim multimedia nggak ada door prize ya. Makan siang doang kita. Ya, jadi ilanjutkon hanami. Hanami pe pimpinan majelis pakon keluarga ijon mangkatahon selamat tahun baru banta haganupan. On mamungkah tahun na baru on memang harus semangat hita. Halani songon ambilan na bodari, nipas ni panditanta, tahun 2023 ai ma tahun paridop ni uhuran. 2024 totap do homa tahun paridop ni uhuran. Jadi, ya, porsayai hita i malangkah hita bani tahun 2024 ibagas marpangarapan ihasomani hita, ihasomani Tuhan hita, na laho mangkorjahon aha horjanta bei, janah mangkorjahon tugas pelayananta i huria on. Jadi, riap ma hita margandengan tangan bani haganupan horja na laho sihorjahononta bani tahun 2024 on. Anggo na dob salpu, anggo ietong-etong hita pasti bahat do homa na hurang. Tarlobih ma hanami pimpinan majelis. Sai adong do tong na hurang bani parlangkah, parsahap. Tapi hu lobei on ihatahon hanami, hanami mangindo maaf bani haganupan hahurangan ai. Malangkah ma hita bani tahun 2024 on tetap marhasomankon Tuhan. Ai dassa mungkin sahap nami halani ma tonga do bolas. Halani tepuk tangan ai pe nangkin ai semakin hujon ro otik nama tepuk tangan ai. Lang huboto halani hanami jon tepuk tangan tongkin ai ro karasna ti lang. Ai semakin loheian, semakin membosankan ma gakni homa ya. Mudah-mudahan lang semakin bosan hita marminggu hu Cijantung, tapi semakin bersemangat. Halani ma isobut calon sintuanta nangkin ai, calon sintua Januari Siton Purba. Ai hita ijon songon sada keluarga, lang songon be, keluarga ma hita ijon, keluarga besar GKPS Cijantung. Jadi, naborit ni sada halak tontu naboritta do ai, tapi malas ni uhur ni sada halak i hurianta on, malas ni uhurta do homa ai. Jadi ai ma hata hubanta, atap adong nangkin na sonton ini, na parambilan laho mandoding gambana. Lang. Tartundu bana terus. Jadi tartundu lang halani mamikirhon ambilan, tartundu memang tartundu do. Jadi ai ma hata humbanami tene halani on ma mangunjungi. Lape adong pe humbani pohanger. Jadi terakhir holi adong do doding ipersiapkon ni multimedia. Na boi hita mandodingkon, dodingkon hita. Bahasa Indonesia do, tapi tetap halani pasu-pasu ni Tuhan, kebaikan Tuhan. Kita nyanyikan nanti bersama-sama. Kebaikan-Mu Tuhan, salpu hata humbani pohanger. Iya, jadi terima kasih ma hubani hita haganupan. Sabar do hita tene. Lape dong homa laporan hatoru ben. Domma, ya. Domma dong laporan hatoru. Jadi hanami padaskon tarima kasih hubani haganup anggota ni huria na dihut beribadah bani awal tahun 2024. Terima kasih hubani na melayani, siparambilan, paragenda, sibuan doding, anggota seksi na maposo, Bang Surya, tim audio dan tim multimedia. Jadi salinari anggo adong na hurang, na lepak, hanami mangindo maaf hubani haganupan. Arap uhurnami, tahun 2024 kita semakin semangat di dalam memuji dan memuliakan Tuhan. Paima mangangkoli hita, iboan panditanta arihta tonggo tene. Jadi martonggo hita, iboan panditanta, dob ai homa holi na melayani isalami anggota huria sambil mandoding tene. Kam pandita nami. Hubani tulang sumbayak holi, hu lobei homa ham tene, ge salami hu anggota huria holi. Ya. Asi pe lang idah hita model sipanganonni atap sonaha. Yakin do diri be sidea kan ai do. Yakin do sidea hita bahasa makanan yang mereka persiapkan itu adalah makanan yang enak. Halani sobu nongkan ai sipanganon on paingkathon hita untuk marhorja tahun 2024. Jadi ise na riap mangan sadari on, anggo masam-masam ia marjemak cijantung ai, aha do ai. Lang sintong be ai. Dos ma ai, ma ibere mangan sanga martonggo raja, tapi lang ro pesta kan ai do. Kan adong do sonai. Sanga martonggo raja ro, tapi sanggah horja pesta ai, atap ija mago-mago. Jadi, lang ai ai. Artini, anggo mariap mangan hita sadari on, sonai ma kebersamaanta terus sepanjang tahun 2024 on. Amin. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi yang penuh kasih, terima kasih Bapa yang telah menghantarkan kami ke tahun baru 2024 yang akan kami jalani dengan sebuah pengharapan bahwa Tuhan akan memberkati kami semua, menyertai perjalanan jemaat-Mu juga GKPS Cijantung dengan dipimpin, dibawakan oleh pimpinan Majelis Jemaat Cijantung yang telah Engkau pilih untuk membawa jemaat ini ke dalam sebuah era pelayanan yang baru. Karena itu biarlah Tuhan yang memberkati mereka semua, pengantar jemaat, wakil pengantar jemaat, sekretaris dan juga bendahara yang telah Engkau panggil untuk membawa rombongan arak-arakan Jemaat Cijantung dalam sebuah era pelayanan di tengah-tengah kehidupan kami, agar apa yang mereka lakukan boleh sebagai persembahan yang harum bagi-Mu ya Bapa, ketika semua jemaat Cijantung mendapat pelayanan yang baik. Terima kasih Bapa atas segala upaya mereka sepanjang tahun 2023 dalam membawa jemaat ini untuk terlayani dengan baik. Dan pada hari ini kami akan mengawali pelayanan jemaat Cijantung dengan makan bersama yang telah dipersiapkan oleh pimpinan majelis jemaat. Biarlah sebelum kami nikmati, cicipi makanan ini, Tuhan berkati, agar makanan ini boleh menjadi penambah semangat kami, pemicu kebersamaan, dan semangat pelayanan untuk terus kami jalankan sepanjang tahun ini. Karena itu kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu agar kebersamaan itu terus akan terjadi sepanjang tahun ini. Karena Engkau yang mempersatukan kami. Berkati juga tangan-tangan yang telah berlelah-lelah mempersiapkan makanan ini, biarlah Tuhan tambahkan berkat-Mu kepada mereka. Dan ketika acara hari ini juga akan selesai, kami akan kembali ke tempat kami masing-masing. Biarlah Tuhan yang menghantar dan menyertai perjalanan hidup kami. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami yang kami sampaikan dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus penebus kami. Amin. Lang hubai pandita umpasa, umpasani biasa hubai na pasisir sipanganon do. Sintua Redwin do biasa umpasa kan ai do, ai do. Halo, suhut do biasa ben umpasani. Joring na birong atup ni bagot puli, sonin ma na adong bahat ma pasu-pasuni. Ai ma tongon. Hita na melayani ase lobei on, ase salam jemaat. Ku cinta Kau, rahmat-Mu nyata bagiku. Hidupku di dalam tangan-Mu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyikan kebaikan-Mu, Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Napasku memuliakan-Mu. Ku nyanyikan kebaikan-Mu, Tuhan. Suara-Mu tuntun ku lewati api dalam gelap, Kau ada dalamku. Ku tahu Kau sahabatku, ku saksikan kebaikan-Mu, Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Napasku memuliakan-Mu, nyanyikan kebaikan-Mu, Tuhan. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, sertai langkahku. berserak datang menyembah, hidupku bagi-Mu. Kebaikan-Mu Tuhan berkati hidupku. Oke, terima kasih. Selamat tahun baru. All my life you have been faithful. Sudah mati. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, all the goodness.